Ko te rerekētanga tēnei o te Māori me ērā atu taha. Ko rātou kei te whakanui, tātou kei te whakanoho. Mātou e tupu ana ka haere ki te mātakitaki i te Polyfest, koinei te, te huihuinga nui o te tau. Hīkoi haere ana, ka rongo koe i ērā atu atamira e hūrō ana, e pakipaki ana, e katakata ana rātou, ko ngā crowds kei te woo! Ka haere mai ki te taha Māori, e rīria ana koe e te MC, e noho! Ko ngā, ko ngā tūtei kei te pukuriri. Kaua rawa! Ki noho! I mua i te tēneti kaumātua. Ngā iwi o Te Moana-nui-a-Kiwa e noho papa ana, kaumātua mai, tamariki mai. Ā, ki te paparewa Māori, haria ngā tūru, ka noho ki reira, kāre rātou mō te hūnuku. Ko te rerekētanga tēnei o te Māori me ērā atu taha, ko rātou kei te whakanui, tātou kei te whakanoho. Reka ngā kōrero! Haere atu ki te YouTube o Arataua ki te mātaki i te roanga atu o Haka Yarns.